Selamat betemu baru bala peninga semua subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Betemu begulai baru kitai betunga baru kitai ba ruai Panggau Libau TV. Aku lama nadai ayan keruai. Laban ke baru pulai ari menua. Bisi menya tadi pengawa ba menua din tau kenalah diseliah. Baru pulai tu tadi dua tiga hari tu belelak dulu baru aku berengkah baru ngusi ke kitai jerita baka selama. Kasih siru sinu meninga tadi bala mayuh betanya ba whatsapp. Nama kebuah ruai kitai tu petang tuan. Nyuka seminggu nadai cherita ku bala sekeda tadi. Tau aku tu pulai menua, menua din tadi nadai lain. Tang enda ngawa kitai tetap bisi ensera, kitai tetap bisi cherita ti dikunsi ke enggau bala mayuh. Tau minta ampun au kitai lama nadai cherita ketegal ke aku tu lama pulai menua. Terima kasih. Semampai nganti semampai nyukung nya tadi rindu ke belama keruai channel Panggau Libau TV. Terima kasih au ngarap ke pengerindu kita enda berubah wai majak betambah. Aku lemai tu tadi maya ke nadai pengawa seraya ke belelak dia aku rindang aku macha siti cherita. Cherita tu original story was told by Lem Tuai Rumah Kasau. Of Undau. Au. Pia mega terima kasih ngagai um madik kitai Gregory Nyanggau Mawar udah nyilup tauka udah um ngemetul tauka nulis cherita ke ditusi ketuai rumah kasau tu tadi. Enti seduai bisi ninga, terima kasih udah bekunsi ke cherita ke manah amai. Cherita kelia tu tadi wai. Cherita tu tadi ditusi ketua rumah kasau ke diberi iya nama jerita Kara Unggi. Asai ke aku engka kita udah kala ninga jerita tu engka ga bedau. Aku asai ke udah macha asai ke bedau ga aku tu tadi laban kelalu mayuh cherita. Tang taja pia enda ngawa enti nya udah kitai ninga baru enti bedau kitai mending ke iya ga. Tu cherita orang tuai-tuai kelia tu suba. Nyadi berengkah kitai wai au bekayuh perau kitai tu barang sapa ke dudi lagi nitih dudi ga ngena spris au ampit kita ngena spris wai aku ampit ku ngena spris. Laban suba aku sekul ba Merudi nyadi ari Merudi nya tadi enti kami cuti bapa 30 tambang Merudi undur pulai ngagi Long Lamah. Long Lamah din tadi bisi meh nya bala madi ngambi au ngena spris tiga jam ari Merudi ngagi Long Lamah. Tang diatu nadai agi aku meda spris. Engka nya laban ke jalai tadi udah datai kerita magang nya tadi. Au. Nyu nyu enggai tinduk dalam spris sema jaku spris kami ke suah kena ku ke merudi hari merudi lalu lamah lamah merudi suba ke diwai ti hari ujan jaga sigi bisi duduk din duduk belakang din duduk nadai entu ka nyadi tinduk laban ke injin nya tadi balat ne inggar au. Tang taja pia. Kita ke dudi nya nitih dudi mau kami ke dulu tu nadai alah nganti laban perau tu nyudah penuh amat tu. Nyadi aku tu tadi bekayuh ka kitai. Nyadi kelia bisi siti bukit sigi ke dikumbai orang tu tadi Bukit Entawa tu ba dalam Sungai Undau. Pati Batang Paku dalam Seribas. Ni kita ke uhh kai ukai undau udau au ni kita ke tunga diau menua Seribas uhh tunga Bukit Entawa engka kita nemu jerita tu. Kita ke biak engka enda nemu tang enda ngawa ditu aku bekunsi ke au. Bukit Entawa tu enda berapa tinggi ku jerita. Lalu di pulau lebuh rambau sida iba laki enchuk ke berumpang menua nya menya. Enda tegu orang. Kebuah mulau bukit nya tadi laban Beketan siku ke benama Unggi ke peraman nyumpit ditemu mati ba dia. Ko kitai nyebut Beketan ko kitai wai. Enti ke betul bendar aku enda nemu meh. Nyadi ke dikunsi ke tuai rumah Kusau tu tadi ukai Beketan nya. Bukitan. Au, B-U-K-I-T-A-N. Nyadi kitai kemaya hari diatu suah nyebut Beketan ga. Au, pia menya tadi. Tang ke batang ke bendar iya sigi nama iya disebut bansa baka kitai ke Iban, Kayan, Penan, au. Kenya nya sida itu Bukitan. Lalu nampung tu legi kitai ninga nama kebuah alai bukit nya ti dibali baru nama ngagai Bukit Kara Ogi. Laban suba sebedau ke Ogi nya mati ba dia bisi penama bukai ke nya. Au. Legi meh kitai ninga cherita bekaul enggau entawa dua kayu tumbuh ba alai nya tadi ke tau alai minta panas enti hari kelalu berenggu ujan lalu tau mega endur minta ujan enti hari kelalu lama panas tauka kemarau ku kitai. Ui berantu amai ne wai. Ui cha bisi ka kayu baka nya ne. Au orang suba sigi amai meh utai ke berantu berantu baka nya enda bula. Rambau ke mulau bukit entawa nya suba. Au endang udah meda entawa dua kayu tumbuh dia. Sekayu kuing agi matahari idup lalu sekayu kuing agi matahari mati. Laban ari mimpi nggin siku ari orang ke pun diau di menua nya. Dia orang nemu entawa nya tau alai minta panas enggau ujan. Ingin tu ke bemimpi tu tadi dudi agi ari unggi ke ditemu mati ba bukit nya. Au. Nyudah mati unggi ba dia nya baru ingin tu tadi bulih mimpi. Nemu utai nya tadi kayu nya ulih kena minta ujan enggau panas. Peda kita pemisa utai nya wai. Nyadi unggi tu bansa Beketan iya tu tadi. Nitih ke tuai ke benama Entinggi. Entinggi tu tuai paku ke berumah di Bukit Saban tinggi kediri nadai ngenjang. Tebing kiba mudik batang paku. Unggi tu mega endang dikarap ke Entinggi ke tuai nembiak iya nyikup ke munsuh ngelingi menua sida. Laban iya tu landik bendar bejalai sebelah babas lalu rajin nitih ke atur tuai sida iya. Lemai siti udah bekau sida ke ngikup malam tadi baka kitai menya udah ke makai malam tembu makai tadi pansut keruai seraya nganti mata deka tinduk. Berandau menya betunga menya tadi enggau bala bakih. Dia unggi laban ke bilik iya kena jauh ari tuai rumah pansut ai keruai peda iya tuai rumah tinggi duduk ba ruai dia. Nembu ke bubu ka digaga iya ke mekang mekang. Iya lalu ngenuduk ke diri ngimbai tu rumah lalu nyandih lalu nginsap. Meda pia iya lalu bejaku, Tuai, aku tu pegila ka nyuruh nyumpit ngiga lauk. Lama bendar udah makai nadai belauk jelu babas tu. Tak nentu berapa nyawa tu nyemakai lauk daun belama. Pia ku ngi bejaku enggau tuan rumah iya. Ooh manah menya enti nuan deka bejalai ngiga lauk babas ngiga jelu. Bah sapa enggau nuan deh lalu kini ketunga tuju nuan bejalai pegila deh. Pia ku tuan rumah tinggi sambil jari ke kachau ga ngutai ke bubu nya tadi. Pia ngutai ke bubu, pia ke nginsap meh nya tadi. Emm Dih ukai enda nemu aku tuai. Aku pama bejalai begiga ke lauk, begiga ke jelu sigi nadai entu betuai ke orang. Kediri meh aku nya pegila. Runding aku tu sigi nadai ke bukai kin bejalai ngulu batang anyut kin. Tang enti kengka kedua malam aku enda pulai anang ngirau kita anang ngiga nyangka nya aku tu tadi bemalam sebelah babas din meh nya. Tang nyu ngerampit entiga malam, empat malam, lima malam ti aku enda pulai. Tau giga aku. Tu Abas. Bayak nuan nemu dini endur aku din. Ngulu batang anyut kin. Pia ku enggi nyaut tuan rumah enti agi. Uhh manah menya ti nuan begiga tauka ngiga jelu ngagi ngulu batang anyut kin. Kami dua ibu tadi pulai lemai ari umai. Balat amai meda bekau babi. Baru ngelayang ari seberai. Tak agi basah bekau iya ke besai-besai dalam bekau kaki. Nyadi unggal unggi ngaina mesan ka ngaina ninggal ka jaku seleka dua ga aku tu tadi. Laban nuan ke bejalai kediri nadai orang enggau bakih tawing nuan kiba kanan ba bas din ti nama-nama tai nyadi nadai orang padah. Nya alai ti utai nya bisi lain asai ti gamal tadi enda ngena burung tadi salah angin salah kuing kini anang majak ke alu pulai ngerumban nuan ukai enda nemu menua kitai tu tadi agi pabu antu enda munsuh antu enda antu munsuh nuan ukai enda nemu kitai nangi ke bala orang ari sepiak nyin sepiak tu datai ukai awan nya ukai ga ngumbai nuan enda kering kering tang nya meh tadi ari tua ke salah mimpi tua ke puni tadi nya utai tau nganu tau negu tau ngachau tau ngerau tau ngempang tau melintang bejalai. Baka ngajar anak ngajar nuan nuan ga rayat aku deh. Ti nuan bisi mai siku dua tawing ke bakih nuan nadai aku nangi nadai aku irau tu laban nuan kediri. Pia ku tuan rumah tinggi wai mesan ngagai unggi tu tadi au. Unggi iya nadai mayuh saut madah ngauk ka aja ti bisi nama-nama pulai ga ku iya. Ba iya nadai nentu nya endar ga bala babi bala pelanduk nya pida lusa ulih menggiga ku iya ga. Udah nya tadi seduai iya randau ati diri randau ruai randau malam nya tadi. Chukup jam maya alai deka ninduk kediri pulai ga sida ke ruai dia. Bala ke bujang-bujang nya tadi tinduk ga ba ruai. Nyadi hari siti dia unggi tu ku nyerita alu besikap iya perengka ke dikena iya sebelah babas din. Laban unggi tu tadi iya sigi ngadang sigi bemalam abih lama ngambi dua malam ku ati iya. Aaa nama deh bai sumpit bai tembilah duku enggau bekal. Udah nya iya lalu mupuk. Tang, lebuh iya ke nurun tangga sida iya nya tadi, dia deh mata kiba enggi iya ngunggi tadi wai. Tak rapas-rapas, enda tepeda ke laka belabung jarang. Tang enda mukai-mukai lalu tegelincir kaki iya lalu teterap. Sumpit ke disan iya ke lalu ngelantar ke baruh kin sereta lalu numbuk babi. Laban ke sumpit Unggi nya tadi ba ujung nya ujung tadi bisi kebat ke sangkuh. Bisi sangkuh nya dia tadi tu ai. Gembar ke ami nya mai bai bejalai ba kenya ke nya tadi. Nama deh babi ne tadi ke betul bendar kena rusuk kena kechapi alu mati tekala nya medi nemu kitai mega nemu sangkuh unggi ukai nya keti nemu nya bebungah. Tajam sangkuh orang menua. Au mati babi ukai derejang ukai tikau terap. Tebelecut ari jari iya alu ngelantar ke baruh alu kena babi nama alu laka laka alu mati nadai meruik nadai semua. Au oh meda nya tadi unggi pen iya ngelala iya sapa empu babi nya. Dia unggi pan lalu nikal baru ga ngagai tuan rumah tinggi. Seninjik bendar tuan rumah tinggi sehari nya. Nadai mindah au laban ko iya tadi madah ngan bini iya ka kumai tang bini madah nibuh sida menyanak iya kumai ngambi lauk ko bini iya nerumah meh nya tadi. Nemu kita babi ke kena tumbuk sangkuh unggi nya tadi. Babi tuai rumah Entinggi empu nya. Apu, nama ti negesah-gesah unggal. Nama utai? Ko Entinggi. Laban ke Entinggi tu tadi baru pansut ke ruai baru amih makai. Seduai usah tup bemua pintu ruai nya. Meda unggi tu nyegesah-gesah nya meh Entinggi tu nanya alit alit ati irau sik penusah nama kini ukai kitai nemu duai munsuh kini datai ke nya nya. Eh salah tu tuai. Salah nama utai ke salah ku tuai rumah tinggi ga lalu iya bedau nemu nama jerita ti ke bendar nyadi. Nama deh seduai iya bai unggi duduk ga ruai au dah duduk nungkun insap baru unggi tu nusi. Eeh aku tu tadi ka nurun kini ke mata achuk aku tu narai menda utai enda meda laka belabung jarang nya tetindik ke nya enda muka mukai aku tegelincir. Terap aku ke baruh sungkur ke baruh kin sumpit ke disan aku nya tadi laban ke dikebat ku begulai enggau sangkuh aku nya. Mata iya ari mua labuh ne sumpit ku nya enggau sangkuh tadi. Tak lalu manchak babi siku ke benung ba mua tangga nyin. Babi nya mati nadai meruik peda lalu tegali dia. Mai aku tu ngiga dih kitu tuai. Laban nya babi nuan. Nya. Keni ke nya deh. Kati ke adat senentang utai ke baka tu deh tuai. Aku sigi madah ku enda sengaja aku munuh nya. Nadai niat ka munuh utai ke baka nya. Peda di kaki ku tu agi telih nya. Pia ku enggi sambil lalu nyurung kaki iya ga ngagai tuai rumah enti igi. Tuai rumah enti igi. Laban ke sigi nemu adat nadai beleman nyaut. Nadai adat nya unggal. Laban ukai ati nuan deka munuh tang utai nya tadi ketegal nuan teterap sangkuh nya labuh. Pia iya nya tadi. Sapa metua ka munuh babi pangan diri tengah laman dia. Nyadi babi nya emperu ulih nuan anang guai nurun nuan. Tu ukai tungkal aku tu. Tu tungkal nuan empu. Pia ku Tok Rumah Tinggi wai. Ninga nya pia tadi lama unggi enda nyaut ku jerita wai. Peda enda lama iya pan lalu nyaut nama Tekon Tinggi. Pia penunggal aku enggai enda nurun sehari tu laban panjuk aku ba nanga Sungai Perin ti lama udah enda dabas. Tu nyu kelima hari nadai dabas panjuk ku nya. Sayau enti nya bisi bulih babi nyintak kijang kini pelanduk kini. Nya maku tu enda tau enda nurun sehari tu. Ti nya pegila nyubut ka ti nya nyema iya bisi bulih jelu ku aku tu tadi. Pia ku saut unggi ke dei wai. Unggi tu siku ari rayat entigi ke kering bendar ati, keras bendar jaku. Pamai udah madah nurun iya sigi nurun nama nama utai nyadi nadai tau tagang-tagang orang menua. Munyi sida iya ngayau pama ke jaku pama anang guai ku jaku pama ira ka mansang mansang. Nya unggi. Nyadi pia mega unggi tu tadi nadai iya peduli ke jaku tuai rumah sida ke nagang nurun tadi tu ai. Laban tuai rumah nya nemu enti ka bejalai enti bisi utai nyadi enda manah baka nya anang nurun sehari nya tau enda. Tua enda nemu nama utai babas nganti tua. Tang unggi tu nadai au tama pending kiba pansut pending kanan. Angkat unggi lalu kuyang lalu nurun. Nadai ninga jaku tagang tuai rumah nagang kanan nurun. Tuai rumah tinggi ngilik kepala aja. Iya sigi nemu tagang unggi tetap nurun. Tang ni ku iya meh. Tuai rumah tinggi tadi pan lalu bediri ka nengkila kiari pala tangga sambil ngilik kepala tudah tuai. Datai unggi ba kaki tangga baruh tanah din, lama iya tebelenga baka baya mabuk keruh, tak lama iya ngenung baka empelekung mabuk ambuh. Engka nya berunding menya tadi au ka nurun enda nurun enda tang. Unggi kitai nemu unggi. Nadai iya peduli ke nya alu nyau chapu-chapu tudah tuai. Nama ne udah meh unggi tu nadai dipeda tu rumah tinggi agi nya pa tu rumah tinggi pan lalu mulai kediri ke keruai baru. Lalu mingkai tenya iya keti nama nya chapan tembu gaga anak dara iya. Kitai mandak ke jerita bala peninga. Tiga malam unggi udah nurun nyumpit. Lalu nadai ga unggi tu pulai anti pulai nadai anti pulai nadai. Tanya tuai rumah tinggi orang ke bejalai pulai ari umai nadai ga tepansa ke unggi sebelah nya. Kempat lemai Entinggi pan lalu ngempuru ke semua sida serumah ke lelaki menya tadi tu ai. Orang bela udah datai magang ba ruai tuai rumah Entinggi dia. Tuai rumah Entinggi udah ke randau ngapa-ngapa tadi iya lalu angkat bejaku. Meda iya angkat bala rayat pan lalu ngetu magang baka api panjah ai nadai ngeretik siku. Aku ngempuru ke kitai serumah tu baka nya ga nyadi. Unggi tu bisi ninggal ke pesan ngagai aku sebedau iya bejalai nurun numpit. Ko iya madah enti lebih ari dua malam iya nadai pulai ke rumah ditu pengudah bekau ke nurun nyumpit. Tau giga tau abas. Tu nyukai ngedua malam, tiga malam nadai datai tu nyumpat malam tu. Nya alai pegila aku ngatur bala kitai enda tau nang ngiga iya laban iya lalu apin pulai. Pia ku tu rumah tinggi wai. Bala bukai pan lalu nyaut ga tadi ke beduduk betunga bedia. Kami tu sebarang ku atur kita dia tuai. Pama nurun kita nurun ka. Pia ku saut orang ka. Bah ni kita bala mayuh ne. Kati ke penemu kita. Ni penyauh kita ngiga ida tuai. Pia ku orang ke ari sepiak ulu ka nanya. Uhh kitai ke nurun ngiga unggi tu pegila. Enda tau nurun abis kitai ngiga iya. Manah kitai tu bagi dua. Nyadi sebagi aku mai kita pegila nurun ujung bujang. Lalu kita ketua tuai kapai orang tinggal di rumah nyaga rumah. Kitai nangi enda nemu temuai kini datai munsuh kini anang ninggal ka bala nembiak bala indu bala ketuai. Tang kita ke enggau aku pegila ke bujang-bujang rumpun rumpas enda tau enda mai ngepan manah laban menua kitai tu semampai siga. Kita ukai enda nemu. Kita ke indu tumu nyediaka bekal kami. Udah makai pagi kami mupuk pegila. Ni pengelama kami din dalam kampung puang enda nemu. Ti dua tiga hari digiga nadai. Pulai ga ditu kitai ngerapuh iya pia ku tinggi wai bejaku enggau bala mayuh. Nadai tanya nadai nadai bantah semua tadi setuju magang nama atur tuan rumah sida iya deka ngiga unggi. Unggi ke nurun nimbak enda pulai-pulai. Malam hari au peda enda berasai kerebak tawas. Ari siti bala tuai rumah Entinggi pan lalu beradu memagang. Entinggi laban ke endang kering ati iya pan endang tuai tajam mutus berani. Perengka udah sedia memagang nyeruran. Perengka udah sedia mengkang nyeruran ubat udah sikap teruba ngenggam. Batu chi udah dibai kena melesit kampung dalam. Batu ratai mega kena bejalai nyangka nya jalai bisi pandak bisi panjai. Nyabur udah diukur bemata tajam. Sangkuh nuju udah diintu san digenteran. Lalu pisa udah mega sebi biru dianyam. Bini Entinggi ke benama Dayun pan lalu pansut keruai ari bilik nganyu bekal ngagai Entinggi ti deka nurun. Pengudah sida iya makai pagi ba ruai, udah nyediaka bekal, orang pan lalu bebai nurun. Kami tu baka nya indai endu Dayun. Enti kami enda pulai dua malam, nuan enda tau enda ngatur orang nitihka kami. Tang anang ngatur orang ambis ninggalka rumah, tinggalka sekeda ngiga kami lalu sekeda tinggal di rumah ditu nyaga rumah. Pia ku Tinggi mesan agi bini iya wai. Bini iya Dayun ngauk ka aja. Nama penuh meh kaki lima nya tadi enu bala orang meda sida ke nurun. Enda mayuh sida iya sema ko jerita wai bisi 20 iku pia. Nyadi tuai rumah tinggi iya ngiring pejalai. Dulu ke sida iya orang bukai entudi iya magang. Sebedau sida bekejang tuai rumah tinggi tu madah. Enti mati biar kitai sama mati. Anak di rumah bisi ke ganti. Enti munsuh biar kitai sama ngelaban. Enti antu bekeni chara kitai meh ngering kediri. Asal kitai tetemu ke bangkai tauka tubuh tauka dini alai bakih kitai ke benama Unggi. Pia tu rumah tinggi wai meransang bala iya. Sereta sida nurun ari rumah, sida lalu nyemerai Batang Paku alu ngulu ke anyut nyidi bekau enggi. Ngulu ke batang jitu sampai apus. Nyadi ko jerita lebuh sida ke nyidi bekau enggi tu seruran bisi ditemu sida iya bekau kaki enggi. Lalu niki bukit bediga antara jitu enggau udau dia iya belangkau. Dijangka ke sida, endur iya bemalam nya tadi laban ke bisi meda bekau arang tungkun api iya. Bisi mega meda au tulang-tulang jelu nya engka nya pelanduk kini ukai keti munsang engka nya pelanduk kini munsang kini ulih iya nyumpit dempa iya malam tadi empa iya malam kemari. Nya alai sida tuai rumah tinggi sigi belaba ke unggi tu tadi bemalam ba dia. Angkat ari nya, sida tu rumah entinggi enggau bala sida ke bukai-bukai alu bemalam ba Batang Udau. Udah ke malam dia, hari siti sida bejalai baru ga nitih ke bekau enggi nya tadi. Nyadi ke sekali tu sida iya ngili ke ai Udau. Bekau enggi nya seruran agi temu belama-lama bisi bekau jari patah nya bisi tadi au. Datai sida iya tinggi ba nanga Sungai Pelanduk, sida iya ngetu merarau. Dia sida iya tak ninga ke liwai. Ukui tu seruran nekus-nekus sereta besirat iku. Ukui aku tu nama baka tu enti ukai munsuh bisi antu iya. Nya aja kena ngelai ke ukui aku tu. Nya alai kitai anang enda ngadang. Anang jauh ngepan. Beri lansik ke pending kita, beri tajam ke mata kita. Kitai enda nemu ba dalam kampung puang tu bisi tauka nadai munsuh. Perening mega ke atas puchuk kayu kin, ukai kitai nemu munsuh belalai niki puchuk kayu kini. Pia ku Entingi wai. Aaa bala penelu ngadang diri memagang pia ke makai pia ke mata sida iya leliau merening utai sebelah nya. Tembu sida iya merarau mupuk baru ka sida iya niki ngagai Bukit Entawa laban dia bisi burung didinga richah benung makai buah kara. Au dinga sida iya ari kaki bukit nya munyi burung richah nya tadi ke diwai. Kira meh udah dai ngilah tengan bukit tadi kira ke nyu peda pun kara nya nyuka datai manggai ba tuchung bukit da endur alai kara ke tumbuh. Dia sida iya tak bisi nyium bobot ah. Apu salah tu nama tu bisi bobot pia ku teruman tinggi. Au meda nya pia tadi sida lalu majak bejalai begadai gadai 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 nyubuk. Datai besemak pun kara nya dia. Dia deh sida lalu tepeda ke bangkai unggi tak udah tetingkap. Sangkuh unggi bedau mengkang numbuk belakang agi chechukak. Iya ningkap sangkuh iya ba belakang iya. Lalu peresa sida iya mega. Sangkuh tak sangkuh iya empu ukai sangkuh orang. Enti enggi tu iya ngelala iya nya sangkuh ti menya sangkuh unggi laban nya ke sangkuh nya ke munuh babi iya nya da bantai ke ari nya. Iya ingat ne. Malik sida iya ke atas peda sida iya pisa iya bedau dikait ke ba puchuk kara. Ruas buluh siti bedau ga garing dia semak iya dia. Nya alai dijangka ka sida lebuh iya nurun ka nyawa ai sangkuh ke di sandih tauka di enggaran ke iya ba dan kara lalu labuh laban guyat iya ke benung nurun lalu numbuk iya empu. Baka nya ke cherita nya tadi ku jangka sida iya. Engka iya enggai enggai ba tanah nya tu ai ba pun kara nya tu ai. Nya alai bangkai unggi tu tadi ko jerita. Enda dibai sida iya pulai ke rumah tang lalu tumbak sida ba pun kara nya dia. Apu nya dinga kita bala peninga. Aku ke nusi ke cherita ungi tu ke diwai enda berasai nyeregu bulu pegu ku ba ditu. Reti ne tadi amai meh jerita tu enda bula. Minta semangat unggi nya nulung manung kitai meh nya tadi au anang ngachau kitai ngangkat ke bansa kitai meh nya nulung meh nya ba ke baru tusah. Bangkai iya tadi atur tuan rumah enti anang mai ke rumah tumbak ba dia. Lalu ketegal laban unggi ke mati dia tadi nya alai Bukit Entawa nya tadi badu dikangau ke orang Bukit Entawa tang meh nya dikangau ke orang ngagai Bukit Kara Unggi nyentuk ke sehari tu. Nya kala kita ninga Bukit Kara Unggi wai nya pun jerita iya baka ni ke Bukit Kara Unggi nya. Tau ke bisi nama unggi ba dia. Unggi tu kai kitai Iban nya bansa Baketan. Bala tinggi pan alu mulai kediri ka ngili udau lalu ngili anyut terus ke nanga Batang Paku. Datai sida di rumah tinggi pan lalu malam nya iya udah tembu orang makai memagang iya perlu ngempuru ke sida serumah baru. Udah sida serumah datai dia. Tu rumah tinggi pan lalu nusui ke semua berita agi sida serumah. Nyadi unggi tu udah mati eh kita enda nemu. Aku endang enda ngasuh iya majak ke pejalai iya ari nya laban iya terap betangga. Endang enda tau nya, nya mali besai. Dinga kita bala aaa kati nama nya semua. Kita ke bisi beruai ditu. Kita ke bisi ninga aku bejaku. Kita ke bisi mending ka aku diatu. Baik ke kini-kini tunga kita endang enda ngira nya. Anang majak pejalai agi enti ka nurun mindah jauh teterap anang ke baka nya tadi lalu mati jelu ba aaa tangga. Nemu kita reti iya. Uji kitai beratika enti orang niki ke penda niki ke sentubung ke rumah. Kai enda genselan dulu iya nya reti utai ku aku tu tadi. Kedua agi iya lalu ngematika anak babi. Nya pulai ke tungkal kitai empu. Enti terap ba kaki tangga baik kitai mansang ngagai rumah orang tauka pulai nya mali. Nya ke dikumbai kitai tadi senggajang. Pengawa tu nadai jalai betunggu tang enti orang pulai ari rumah kitai datai ba kaki tangga kitai orang nya manjung tauka ngentak ka kaki besipak ka utai tauka najar sabang najar tebu najar pisang najar utai ke tanam kitai sebelah tisi tengah laman tauka tisi jalai pendai kitai numbuk ka sangkuh sida sebelah nya. Baik ke nama ke utai ke dirusak ba kaki tangga ba dalam kandang menalan. Tu tungkal nama iya nganu rumah kitai. Nya baru bisi jalai dawa tunggu. Adat tunggu tungkal nitihka pemesai utai dirusak. Pia ku Tinggi wai nerangka reti utai ke ngagai sida serumah nya. Iya nyintak seput dia iya bejaku baru. Anang enda ingatka pasal nya kita anak uchu dudi hari ila. Dalam kandang menalan nadai tunggu tangkal baruh ari sigi alas. Manuk siku enggau kering semengat siti. Ari luar menalan naka semada ari rumah nadai baruh ari sigi jabir. Manuk siku kering semengat siti. Tang ukai tangkal agi nya dikumbai nyakap rumah nama penyalah nya. Pia ku Entinggi nerang ke nama jalai adat ngagai semua sida ke begempuru ninga pasal pemati unggi ke mati nyumpit ba Bukit Entawa enti tadi. Nya alai nya iya wai cherita Bukit Entawa ke bebali baru nama ngagai Bukit Kara Unggi. Nya ke dikena orang nyentuk ke sehari tu meh nya tadi kangau ke orang Bukit Kara Unggi. Nyadi bala peninga. Kita tadi bisi ninga aku nyebut uhh ukum tu tadi sigi alas uhh ukum tadi sigi jabir. Pelaba ka aku kita ke tuai tuai engka kita nemu utai ke baka tu ukum rumah panjai. Tang kita ke nembiak ke rebak rebak baru kita ke nembiak ke diatu diatu engka nya kita enda nemu baka ni gaya atur ukum orang kelia. Iya ga kelia ukai kitai bisi ngena duit nadai. Beketu tai kena kitai kelia. Nyadi ba ditu aku ngerampas mimit ari kitai tauka ngerampas mimit awak jam kitai. Enda ngawa menyau aku nerang ke mimit au. Laban betul bendar getu tadi kitai bekenang ke ukum tu tadi. Awak ke aku nyebut ukum tu ba dalam video aku tu. Pia iya wai. Jabir, Panding enggau Alas nya. Kita ke tuai engka kita kala ninga nya ke biak ni kala ninga nya tang enda ngawa. Channel Panggau Libau TV sigi alai kitai belajar ngingat ngingat ke utai kena ingat menya tadi ke rapas rapas ingat tadi au. Tusun tunggu Iban meruan agi dikena ba rumah panjai ke pengawa ti besangkut paut enggau adat. Kuasa bejalai ke adat ba rumah panjai dipegai pengulu enggau tuai rumah. Penyalah ti mit-mit laya mentadi leman atur tanah bumai betaun adat jadi melaki bini adat penti pemali nya sekeda ari pengawa ti agi begunaka adat nya enti ba rumah panjai. Aku minta ampun enti salah kita ketuai ke nemu agi nya tadi tau nulis ba komen dia au ngemetulka engku. Tang aku tu tadi bekunsi bekunsi ke mimit penemu ke bisi ungkup diri menya tadi. Tunggu kitai Iban ke tau dipejalai ke tuai rumah ngena bansa utai ke endang udah ditetap ke orang ke tuai dulu menya. Baka telu manuk, paku lawang, au mangkuk, chapak, pinggai. Nya inya tadi pinggai batu, pinggai sandin tadi. Tunggu tu tadi dikena ngatur penyalah ke mit-mit ba rumah panjai. Kelia ku aku tu. Iya jangka jangka aku diatu agi meh beguna ku utai baka tu ne peh wai. Kelimpah ari nya mega ti kitai ingat ti kita nemu tuai rumah tu wai ke nyadi tuai rumah panjai tauka netap ke tunggu ngena mata duit. Mata duit tu disebut ngena nama kebuk tauka tajau lama kitai Iban. Baka ke sebut aku tu lagi dinga kita. Au kesatu ti kita kala ninga uta uta. Uta-uta tu penyampau pulai ngagi mata duit sama enggau 25 sen. Nya iya. Iya ga suba nadai duit eh. Nya iya. Kedua, sigi menukul. Nya dinga kita ke nembiak belajar kita. Sigi menukul tu enti iya penyampau pulai ngagi duit kitai kemaya hari diatu 50 sen iya. Sigi jabir enti kita ninga cherita unggi ne tadi siti jabir enti iya tukar ngagai duit kitai ke meh hari diatu seringgit pia mega bisi mega ukum kitai suba ngena sigi panding ukai pending iya ukai pending panding. Panding tu tadi penyampau pulai ngagai mata duit kitai ke meh hari diatu 2 ringgit sigi alas Penyampau pulai ngagi mata duit kitai tu 4 ringgit. Pia mega, bisi mega kitai suba ngena ukum baka tu. Sigi alas ngerang. Penyampau penyampau pulai ngagi mata duit kitai ke maya hari diatu 5 ringgit. Sigi alas ngerang 5 ringgit. Sigi alas berejang. Bisi mega. Duit ke maya hari diatu enti kena mayar ne tadi ukum nya 6 ringgit. Sigi alas ngerang, sigi alas berejang, Sigi alas betanduk bisi ga penyampau pulai agi mata duit kitai tujuh ringgit iya. Pia mega sigi rusa au penyampau pulai agi mata duit kitai lapan ringgit. Sigi rusa lelaki penyampau pulai agi mata duit kitai sepuluh ringgit. Sigi menaga penyampau pulai agi mata duit kitai 16 ringgit. Sigi ningka penyampau pulai agi mata duit kitai 32 ringgit. Nya enti tuai rumah ngukum kitai. Tang enti pengulu ngukum kitai beketu ge iya. Au tu dalam menua bagi kedua bejalai ke tunggu ngena kati tauka timbang baka ke padah ku tu. Tu nyau ngena kati tu. Lima kati pulai ngagi mata duit kitai kira ke lima ringgit pia enti suba. Tiga ringgit 60 sen suba nya diatu nyau lima ringgit iya diatu. Enti sepuluh kati pulai ngagi mata duit kitai sepuluh ringgit enti suba tujuh ringgit 20 sen. Ukum baru 20 kati pulai ngagi mata duit 20 ringgit. Suba agi 14, 14 ringgit 20 sen. Ukum baru ga 30 kati enti mata duit diatu 30 ringgit iya. Tang enti suba 21 ringgit 60 sen. Satu pikul pulai ngagi mata duit 100. Nah enti iya suba agi 28 ringgit 80 sen ti suba. Kelimpah ari bansa tunggu ke udah disebut aku ba nya tadi, kitai Iban mega ngena simbol ti ke bukai. Ukai semina ke jalai tunggu tang mega kena ngenyelapka pengidup pengudah tunggu ke dipejalaika. Sekeda ari bansa utai tu tadi nyadi simbol nya tadi baka tauka darah babi, duku enggau beliung ke nya ke nya tadi. Au nyadi nya tadi aku nyau ngenang mimit au ngenang mimit meh nya uhh laban kitai tu tadi udah seraya ke bekenang ku utai nya duai nyadi nya meh aku tu tadi ngenang ka mimit ambi ka bisi dikingat bisi ke dikenang meh nya au jemah dudi hari ila enti nyema bisi beguna ke pengawa utai baka nya. Nyadi cherita kara unggi kitai tu tadi au pun kara unggi kitai tu tadi ambis naka tu wai. Tembu naka tu, nya meh cherita lama kitai suba ke bansa Beketan, Beketan Paku. Sekali da agi terima kasih ngagai tuai rumah Kasau au ke empu cherita. Terima kasih mega Gregory Nyanggau Mawar udah nulis tu tadi. Sama teperindang, sama belajar au sama nemu kita cherita ke lama-lama pekatu rindu kitai ninga kitai macha au nyinuk kitai ninga. Baka aku sigi rindu macha ku utai baka nya. Nyadi bala peninga lengka ku naka tu kenang kitai sekali tu kitai betemu ba cherita ka datai. Terima kasih nyaja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semak selalu. Terima kasih udah mending nyentuk ka ambis. Terus ke sukung kita ngagai channel Panggau Libau TV au. Nya aja ari aku. Bye bye.